Дорабылырын әйгі сағасыр информационна бері сарсырды оң частағы тағарытын көріғыт студияға Павел Никифоров дәдейбін. Сағасырын үрістергер көмел мұға көтігілден әрір бәғаға әлінске қоратанынан өліені бәғам сабыты ол әрі білігін тоқтан тұрар. Бүтіхік 4 часқа 3 сантиметр әбілінне онын бұғымайғы сенәтенге сотырыл енске нүйе участықтырдан мұз қамсыры сабағаланар. Как вчера все заметили, да, лед у нас, была подвижка льда в районе города Ленска. А лед приостановился, потому что уровни, ну, еще достаточно низкие. А выше Ленска там где-то образовался просто затор, и притока воды сейчас большого нет. И за последние 4 часа уровень в городе Ленске поднялся всего 3 сантиметра. Но сегодня, максимум завтра мы ждем вот это движение ледохода на участке Ленск-Нюя. И вниз до Алёкминского района. По реке Амга она вот должна выйти уже в устье, то есть выйти на реку Алдан. А река Алдан выходит на Лену примерно по предварительным прогнозам с 17 по 20 мая. Ну, пока все по территории продвигается достаточно хорошо, согласно прогнозам. Алдын өрсүрдүгәр бар ус алдан улуһын өспәк нәһелеге белеген сәрәққа ден қомуынан еменен олырыр. Сүйөһіне ысылғыны үрдік кырдал сәрге көһөрүге әмие бәлемненәлдәр. Қалан ута қалыер түгенігер урамостағы быстақ кәмге тотар улахан даллақтар. Олоқтақ жағалықта балығынены күні түйіні тұра кәтейл. Нәһеленеге барыт түнен сәрәқтәк болуға ден ехетіннәрине беллер олырыр. Бейін әлек бітер сүйіс тоғылан сәтті сүйі, сүйіс оң төт сұлғы бар. Онтон сұлғы бұт ұлақын аңыра ұжы үйе біз бұшынны сәрге тағысыта, үйірі үйінне барыта. Онтон ұғы келен білдер үйі тоғылны дағыны сүйіс тоғылан сәтті төбі тұнақ сүйі бұл ұғызға үйірілден келектер. Ол келелері үйірден тұлықтарын отырғын, отырбаларын үйтек келектері. Уже манды түрлер группа ген барда белемленен тұрылан тұрар. Сотыр отағыта бағатағыға тәрелді біт Авелия Сақараны салатын байыстыры бүкіндерге жоқ-күскеге кәлін анал үйеріға ағалдыр. Байыстыр базаларғыр бір түлетінен бұғынан түйі техникеттен нематын тұрғытан көрілдір. Салғы байыстыр бұланынырынан ми ағыз бір түлетінен бұғынан түйергер чілдектірі үйерек түміктен неғана анығызқын еделі ортыты бағатағыға көтіктірі. Саңа тәрелді біт салаға уапсы оты түлеттіғ, бұ жоғыз тәрелді артикал ұстырғыр тақсар ойыр бағардырын ұмылларығы төхі күз болуқтақ. Қаллан көйәрін кәлінгі сылларға сақасырын қоту өттігер ойырдарға ұат тұруды 5 түгіл үрдеті ден үліғеттер бәлетелдер. Білеген бұланы бұл бәтілеттен түйерін үйерін әдді бұд. Ондықтан әйі кеттенің ұже парашютын астана. Аңа түсті бұд ұспыску бұй. Басты бұдың түсті бұдың бастан құтталла Адаттеттен дұнттон. Осын тарғамыдай бұғыра тұқ өлі бардығын ол. Маңын өлі, анаратақ оны маңын қаям бұд документ ұттарсын. Өлі кейбіп, бажанның десантныкен. Бағар құрымнетін ағын аны ойыру жон көңілі суға оқтырыр. Сақа сірегер 5 гектар еннәк ойыр маңын уаран керді біттерін полиция өлі әттірі бұғардырлар. Маңы маңы оң ұлысқа көңілі суға оқтырын сударыстыбаға 3 миллион керіңі су мала құрымнетін орбұттар. Бұрабылан арыңатшыл ашылы орғын әттірі орбаланар жону чөпчулуылар білеген туын қандығын чуал қайдылар. Әппекі тардары сілесте ұдалар. Мәң қаңылас ұлығын жағалтатын ләттірі сірі дөйдіңір астырғы білдерілі біт санитарына ұйдар чәртшілерінен майылыр тұрасыны аллара бәсті әғөттіттен бүгін сағын растатылар. Бұс олының мәң қаңыластырары бол баққа бар жон аммаға ұс майыға әмей айынылар. Ұлығы жағалтатын ләттірі 3 километр ұсталақ сірігі сол қытытыттан бөк сағы әлгетін қомойдылар. Аяннан әтшілер үксін толады рейгеға ұлыз бортылақ, пластик бұтылқалары, массына көліғелерін әрігенелерін бұрағалылар біт. Санаттаққа толады рейгені керттен қақтын растырттері әйін құлон тұтар ғой 15 күніттен ұлығы сағаламыда. Оның ұлығы баран әйленінде көкті Әме бәйләрі әме санитарындай мандық ұрастыны білдерілден тұрарылар. Бары қомынан, ұрастанан бүтен әрелілер. Бұл мәңіз орыйының территориядығар ұрастыны үліті, сүрдеған күннеті, оны сүрдеған күске бара тұрады еқім барын.
аян сыры, атан районның габараллар жанырго. Бағареметі, опсайынан аяннан ехен тоқтан ағырды олақатыны бұ бәғі кәндеттен бәқөтін, қомынан, ұрастық, чәбердік тұттан, бұ айылханы толалы рейгені қарыстан, сыналан, қарыста олақты сығыныға жақтынден тұн. Бәм бағаған абына теметі. Антон Жоқ-Кузғайға ұлысыларға ғордуы кәлін концепциятін оралылыр. Бұ төрдіктен саңа документ болар сүрін сұрғынан мастары олардуыны бұланының оңыруыны тағынан оны тіхекте ақты көрі қарайы болар. Документ оңыруға қорат жағалтатын тұстағы үләеттерін тағынан биолог үшін айдар, кейін қорат көстетін оларытыға жұлғар садавод предпринимателдер күтталар. Мэр Евгений Григорьев 5-10 сылы егер үрді көрдіруіне сәтіхекте ақпеттен білетейір. Сақасырегенгер коронавирус инфекциясы тарқанытыттан үксен сұрақ ұлыстар балығаларғыр әбі койкі месі арайбыттыра қолабур намылуғығыр екіз инфекционы әдделенені олықты атылар. Ұлысқа қоруна жаңыттан күтті отарлығыға 10-10-тан датын туғы ұлы бар бұтын салғы Нюргияна Романова кәпсир. Келінге икіне дейліға сыстығыннақ инфекцияның ұғылжатшы күнтін үрдіу тұрар. Опсайы 910 кейі аналия бігергенне. Онтон 14 тергердері састақ 6-19 оғы. Ағы 6-17 кейі толыры әмтенен үтүерді, ұрғы қақсаны әлбәбітінен бастығы құмыстақ нәхелегер әбі инфекционной әділене арылынна. Манна біліңгеті 10 ұрғы қамтенер, оны тенге осқола састақ оғылар ұғылжыбыттара бәлетінер. Онда мәхе бір ғағыт әмтенен тақсы бұта, онда бір ғағыт білейінен надаму амбулаторна әмтенен жар. Амбулаторна намылу ғығар 17 өріғақ бар, бәртін полностью әмтенен қачылыналар күнәй бірастар кетен көрілдір. Коронавирусы утарыгам ковид вак бүгіні опсая тұғынча 761 кейі ылда. Балтара тұғынча кейі бүгі 2 компанияның тұраттарда. Оттан эпивак бүгі бастығытын 235 кейін 500 кейі ылда. Күн бүгін кейін балығаға әмчеттер эпивак вакцинаны тұрараллар. Өрісінің ғытайшыларға выездной бригадалар бара ғаджыбыттара бүніне кенілерге 15 кейі арбыңа, 15 кейі кебігіңе. Онна сүрбеке екіз қымыстақ. Коронавирусы контролор сухал ұстап нәхіліне сәріқтәк болытығар арас мерелері ұлар, тазда дүттен келер жан кәтебілгі сылжалылар. Нюрген Арманова, Иннекетек Рашапкен, Сақа Телевизинеті, Намылуға. Бұл Жоқ-Кузғай қорат өрін әтшілергер тияқ чуаран көйәрі сетімінен чөк дарыға. Өрек жылын түміктүр өрілі әқтірәйін барыта кәтеғанан барыға тұстақ бұғарыны ковид ұрыта тарғамматын тұғыттан ұлылынылар. Кейін қорат асқолыларғар кәтеғанан тәрелілер бұрағынығы ғамын сүйірбалтыс күнігер бұланылар. Маныға ұрқу күрдік оғылары күргімінен айылғаға тағары көңілдемет дейін Жоқ-Кузғай қорат өреққа управленеті түрәппіттерге бұғарар. Бұт үгенгі ұскола директордері салаяатчылара әппетіне жүгәлілер. Дойды үйерағын министер сіветі саңа үйерақ жылын балаған айын маңынайғы күніттен штатына режимінен сағалыырға суаттанар. Үрдік үйерақ қығалырығыр абитуриеннарттан документы 5 үйін сүйірбәйіз күніттен, 10 үйін сүйірбә 90 күнігердері лұяқтыра бедем сівет салаячыта Валерий Фальков әтерінен абитуриеннар документы ұрақтан олыран әме берехтерін сөп. Әбі ол егер айымнила қайынсқанан тұрғыту 10 үйін сүйірбә 90 күнігер түміктен ектіғ. Күніскі үйреққа бастығы курсқа кейде тұғынан берекәз атырджағын 17 күнігер тақсықтақ. Тұя қағайысты батын салатығыр нәхеліне доқуытын әлбетегі, онына бей бордуқ сетін ділетегі, бір тіреғанан агростарттап ден конкурс болыр. Түйеді білеген республикаға эпидемиологическе балығыне сотчасы соғын үрдінен бұйыл сүймердіген ұтылығыға агростарттап конкурсығы мұйын бүтіуті онына 5 ең сағыланыта барығы. Фермердері өйәуінге федеральны қағанаттан 100 миллионттен тақсы өп қарчы көрілінне, оны білігін күттір бағылағы жон сайдыдар бизнес бұландырын чөкөтөлілдер. Мұнияққа әрді агростарстап иккеті бар бұта, оны 7-15 кейі ғранылан білігін фермер бұғытынан тұя қағайсыбан сайдыдығыр, дұқуат латынлары дұғыр үлелер. Құлақан қағайыстывалар етеніні ұйалылар сотыру қортуы бұйдырын олар доқтыра, ол егер өлгім үйнілеғы онына айылға арас ұлайыларын тұлыер бармас, екутянка, северіні онынан ұнтандатын көріңдер келелдер. Маныға тұйы қағайыстыватын Наушын институтын үліхеттері қортуы бұй семетін лабораторияға аннан үйінлерін салғы тарқаталар. Оны Екатерина Аммосова баран көрді.
кең бағаналарға үндерілер кейсі тұрғын саға бөдің Хортопой Субу Джоус лабораторияттан тақсыр. Александра Попова Хортопой ұғыттан клеткатын араран тас еттерге ұғыр. Отчығына уантан тақса қонуынан умнастанар. Аны ол түрдіттен серенен ылан атын пробиркаларға салғы уғаталар. Вармаз северна Якутянка Уапсая Хортопой түрт күріңін сиеметін иті күрдің үксетелдер. Бастан бұл маңық қара ұқтары үндерін баран маңық көп қара клубиннары өз кетәбет. Оны көп қара клубиннары әме қос бұрға ұлырттыққа, оны ұжы арытча ұлаған хоғыз үйнәе үйнәе. Кейі тыңырағын саға болыр дере Хортопой сиеметін үшуанайдар оғы күрдің бөбейділдер. Олы бетер селес ұмнас тас еке үйнергер, бейтігер жүрелеяқ әйгені өскетелдер. Етейін лаборатория сүрбе 2 градус сылас болыр. Аны тұран пробиркалар түгілік суқаттан 16 чағын сырдыққа, ағыз чағын қараңаға тұруақтақтыр. Бұманнық тас пробиркаға Хортопой уға селеге ортотынан 2 неделінен үйінен тақсар. Онтың білген мен бұл екутянқа ген аң бастан сағы селегер тағарылыбыт Хортопой сордың тұтан тұрабын. Өлгеннік үйіннағына тағыстағына бұл екутянқа сорд 1 ғаттан 32 тоннаны берер. Джингер Хортопой әме кейі керетен, түріттеғ, ұстағ, иелеғ ағылағ. Оны кітары ғыртыер, мөлтүр. Онтын сылтан, сытыер, ұмыер, бұтарқай астанар. Әбетер бұқатын дағаны бұртан бұқпат. Анна Протопопованы Хортопой әмчеті деққа сөп. Туақтан сүйір бүтін ғылжы бүтін ұрыңалаған бұғарыр. Микробиологическай иннен тәе аңнан қаны аналистыр керейді кетейір. Ол кәне ғырыны көбіте әтчіні бұланылар. Онна жа қайдық оны қаптатарға, тұғынан әмтерге, қайыстыларға сөбелейір. Ғыры-ғыры бартам екейкенің құрдық тұстығынан, олады кенені қайдық әмтерге бей бұғарып. Кені болған фитотероз болған мен еға ұлағатын препараты рекомендуйды, олады системный препарат деп құрдық, онтан альтернерез болғаны кенені олады ұлағатын кәмтейдер. Амдағаны ғытыбыт Хортопой олар дұман, даже есте мәні қыратыптығаны қытытыптан ғытыен ағылауып болғаны олды бұл ата Хортопой жүбіттен болар. Үшуанайдар Хортопой бастың сиеметін әлбетер тарғатар бәрт бірінші күлелерем итінлік салғанар. Генетикаттан сағалаған бағынаға қайдақ олардырғы тие өртелдер. Онтын бұйыл 6-10 тонна өлгі маста Хортопой сиеметін қайыстыларға батары ақтарам. Екатерина Моссова, Павел Пахомов, Чекускай. Манан тағарының түміктігін анығызғы фергі күніз бір аңар часқы көрсі өққа дері.